Guys, and welcome back to my YouTube channel. Hingkang tini evening walk hanya nai tungu evening to ya ku still lang reading nai ma por ka ngan dol yang thanai biang thama por sang biang go evening walk hanya nong no tabuk saya but khai pro no nuk nai gengke abun bagi kisa late tong nai no bon nai sing ni bagi ro am bagang advanced reading ge bono nai sing nai gengke ya ta kaisa hanggang ke tini ang kaisa comment nu kha miss ani last vlog o je busy plus internship ni re mane aza kaisa nu kano selama sa beri dah telah semi do but kg ni kaisa beri masa borok ta det jomate da semi aba jomate kok be sawo baram te ni hijra hai solo hone inke ang bono sanamu chungu det ang hijra hai bojaga ang jaksan nga no I mean hijra bhai tam no hon nang pura buji khaba I guess nang buji khona hijra meaning rok nang semia na ambage nang amti ke saw hijra ni meaning rok sema ka inke buji khanga inke nang mane sagla khamo arang hijra hai solo rok ne but thanks abo nang hai ke sama nang kuno ungjai ya even though nang amti ke hate comment khai bang ani vlog no stop khai like I won't stop my vlog actually I really don't care I give us hazak ang any haters nang kuno hate khai bra no hate khai mano but ang bon ulta thanks simma sawo tam ni hingkan ke norok nai bagai alka borok je suggestion mane je borok nu dia borok ani vlog no nugi payu hinke bana chajagi payu ani vlog no views mane like share rokhai payu so I really don't care hinkan ke no response hadi ang mind ti borok but ang sanamu chungu buyam sike hard work ke vlog khayu vlog bukai hard work no ma khayo content decline is not easy nang ke amse bui khayo bui amse ke hard work khaima jaga se o haters rock am tike comment khayo that bui baksa demotivating I payo inke ani friends of tong baksa vlog khanya rok borok baba no baksa khayangu cause of demotivating na kirijang mani bagai mane ya demotivate na kirijang ma bagai baksa ni friends vlog khai tong tabuk start khaine rok je start khai tong rok borok bam tino kisik se demotivate but still ang bong no sau ke demotivate tang di haters tong nai no haters game ni kring ya nang jisa kaham pa no khai dia kaham no borok sa je tong nai ham ya khai te but double sa je yang nice it's better bong no just ignore khai di totally ignore ka ignore khai ta kaisa ang ke chala kathar Debbarma boke sawo tap kise hingke hene sorry do ang repeat ma khayo ang chalai phone chim nam te ang hingkan ke amne ke mang chalai phone chimi kong ma saw jar kok samani I hope nang buji khananin bo kaisa kuno chrai chimi kaisa loi dong na je kok samani ke so ani bam te tong wang chalai phone chim nam te a nijni loi to ke borok change khaimia nijni je chalai phone chimi nang mani haimana to nang change khaimang like I hope nang bo khayana nang wak bahan chicken thok jang na bro nang change sa khaimano khaimia na bele ang no I guess ang we compare khaga because side bachang आदत हो चुके हैं हम लोग सब या सेम आंग बम तो आदत नंगी पाई क्या आंग ऑलरेडी से आ के सामने लॉय सिगे पाई अगेन सिमी नंग आंग तो पाई के फर्स्ट तो चेंज खेमी बोले नंग चाजे है नहीं एंड नंग चाजे है नहीं तो आंग आनी कोनो आनी जे आंग चाजंग मानी मानी जे आंग कॉक से हेमना वो तांग चेंज खेमी या because you are not my जांग साने अब कौन कॉक हम जे बोया अब कौन कॉक हम जे बोया दैट आंग ओबनो चेंज खाइना नहीं nung khang tok jaglia and ta kaisa nge kg himania borok nung chaje ga nai di ang no forcefully nai di ni sai ang ki japan soltung chole pan tu nung just ano just hadi hijra tam no hon hijra ni meaning tam os hadi ang abo semna musung hijra ni meaning seme kuna hijra bahaya bo seme kuna I hope nang ni parents no sung na hijra ni meaning tamo sung nai di bong no kam ke explain khainai nung chirai khuna that's why nang amte ke sawa ma ang no forgive khayo and ang charok by argue kind of musung especially ani je haters rok by I don't wanna argue with my haters because haters ke ke dunya life ekdom boring sing ni thau ni life interesting ka se haters ok phainai exactly ang thi kok saida obo joto no sao even though chini professor bo sao haters ke ka life interesting in ya haters bufro phai je phone life interesting ni tongu nung success step nung successful step khai tongu after se haters bo phayo abai sana musung ang kunung jai dia hanai so ang clean mood off khaina musung ya and ang mood off going ya just ang ani kisa wadi guri wa mani am bagi ang sinai sing tong no what just hire no but up side pe kang ta reading nai no makeup khai mani funuglia because makeup khai mon always boring so ang bhawa ready khai na wa bagai nong no funuglia just nong no thang pur funung nai ang rok nai tong di I guess no rok no boring nang ja khana kok saman no but still ang just sana musung mani tam ning ke
आंहाय कमेन्ट अनेक बरक भिउ सरी ब्लगार्स माने दं गोबांमा बरक सो एक्ट्रेस रकसे माने दं सेलिब्रिटी रकसे माने दं हिट माने दं काम खायपन सो आंहाय नॉर्मल बरक बाय इट्स लाइक होता है चलता है सो बाय बाय दाउखे नखर सिनाय आं रेडिंग नि पाइखा साजाक आं दाउ बिनग बिनर फर्स्ट हाने बिनग नावो बिनग तो हाय बाट बिनि नगा नाव आं खाना परे बन हामा परे जों इभिनिं वाक खायनाय आं दाबो क्वालिटि थाङै दङ यार हे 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 सिनारि काम काय दङ for riders leather oh leather सब सोच रहे कि तेरा तू मेरा बॉयफ्रेंड है मेरा ब्लॉग मैंने बोला कि मेरा चाइल्डहुड फ्रेंड है बोलते कि तू मेरा बॉयफ्रेंड है अरे भाई तेरा गर्लफ्रेंड देखे ना मुझे काट देगा सच में यार मेरा बचपन का सुना मुना है ये सुनो मुनो लड़की है ये गे देख बाल भी कैसे है तेरे से बाल मेरा अच्छा है इतना फ्लॉप तो मेरा बैग यहाँ पर है पता नहीं यार कितना सुंदर है चलो हम लोग पहुंच गए यहाँ पर चलो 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 यहाँ पर ब्लॉग करूँगी क्योंकि मुझे इस जगह बहुत पसंद है बहुत ही ज़्यादा कैन एक्सप्लेन हाय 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 लड़की गर्ल इसका बाल तो देखो मुझे जेलस फील नहीं होता तेरे बाल पर मगर फिर भी तेरे बाल को लेने पसंद करती हूँ मतलब मैं ले लूँगी तेरे बाल कितना मुश्किल होता है पता है हाँ। लंबा और मुझे नहीं पता हाँ सिर्फ तुझे पता है ना अरे हम लोगों के लिए होता है हम लोगों का तो क्या पता होता है हम लोग का ओ तुझे किसने बोला बाल को वो करके रखने के लिए लंबा रखने के लिए अब खाजाक बखनाय चलो चलो सॉरी माय चाइल्डहुड बेटा ऐसा कौन फ्लॉप करता है तू ही करता है हमेशा मुझे अभी तो तूने बोला तूने जब मुझे बोला पहले तूने गाली दिया ना मुझे मैं कुछ नहीं बोला इनोसेंट हाँ इतना मस्ती कर रही ऐसा मैं हमेशा ही करता हूँ मुझे पिक्चर्स क्लिक करना यहाँ पर बहुत मस्त दिख रहे है ना और यहाँ पर बहुत मस्त दिख रहे हाँ ग्रुप पिक्चर्स ना लेना है यार चलो चलो यार चलो चलो नाम बताऊंगो आई चलो बना वर्क कर ऐसा और चल फोटो क्लिक करते हैं एसडी दिखा सकते हैं क्योंकि ये ब्लॉग पे डालेंगे तो हम फ्लॉप हो जाएंगे अरे कुछ नहीं होगा चल ना जो बोलेंगे ग्रुप पिक्चर्स करते हैं मतलब क्लिक खालेगा ना ग्रुप पिक्चर्स क्लिक खालेगा ना सुबह यहाँ पुलिस आगो तो से मैं ब्लॉग रखा है ना नंबर से ब्लॉग खाए नहीं या क्या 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 अरे यार शांति नहीं मिलती इस लड़की को हाँ कर और भी ज्यादा हाँ लेजेंड चलो करो फट गया इसका फटा दी तुम लोग जाओ मेरे यहाँ पर रहते हाँ चल वो अनवा आर यू रेडी फोन दे तेरा फोन दे ओके हां से यहां तक ठीक है तो तुम लोग वहाँ पर जाओ जो आगे आएगा वो जीत जाएगा और क्या जाओ नहीं मेरा पैसा नहीं है पूजा का ज्यादा पैसा है
यार कैसा लगा जीत के? कैसा लगा हार के? पसीना आया। स्पेशली वो KTM शोरूम के सामने है ना?